O yau o Elizabeth Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o Joji Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ciqomi ena tabana ka qarava na dodonu ni tamata yadua se Human Rights Commission e 20 na kisi, kila ka sa mataki ni ra okati kina na ovisa ena nodra vakamavoataki eso na lewe ni vanua, vaka kina na rua na kisi ni veivaqumi. Vakadeitaki ki na FBC News ni tekivu mai na 2013 e sa tekivu ciqomi kina ena matabose na veikudru oqo. Mai na 22 na kisi oqo, e 21 e se dola tiko ga ena gauna oqo, me vaka ni se caka tiko na veivaqaqai, ka dua e sa sogo. Yavutaki ena ruku ni yavu ni vakavulewa ni 2013. Vakadeitaka na Human Rights Commission ni kisi ni veivaqumi ena qai vakatulewa ga kina na tabana ka qarava na cakacaka vakabutobuto se FICAC. Gadrevi me na vukei na veivanua vakaPasifika ena kena rawati na milioni na dola me baleta na veiveisau ni draki. Dina mada ni vakadinadinataka na European Union ni tiko eso na ibolebole ena gauna e dau gadrevi kina na veivuke vakailavo me baleta na veiyanuyanu ena Pasifika. Rauta ni 80 na milioni na dola e vakayagataka na European Union me baleta na kena vukei na sasagataki ni veika e kauta mai na veiveisau ni draki. E vakadeitaka na tabana ni ovisa ni na vakalevutaka na iwiliwili ni kena liga ni veiqaravi ena gauna ni marau eda sa tekivu vavaca yani oqo. Tukuna o turaga ni ovisa Rusiate Tudravu ni na sega ni vinakati me ra sotava na leqa eso na wekada ena vuku ni nodra vadi ca na daubasulawa. Vinakati me da marautaka taucoko na soqo ni Diwali, vaka kina na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki da vakanamata yani kina oqo. Ki na qito, e vakadeitaka na tabana ni ovisa ni ra vakaitavi na ovisa ena gauna rau sota kina o Lautoka kei Labasa ena Vakarauwai sa oti, ni oti na kena kerei mai vei ira na cicivaka na sotasota. E vakadeitaka o turaga ni ovisa Tudravu ni a kau vakaukauwa ena tautuba ni rara o Kamal Swami, na daunivakavulici ni timi ni soka ni Lautoka, ni oti na kena ciqomi na ivakaro. O Swami se qai lesu ga mai valagi ena kena laki sele nona uto ka laki biuta vakaitukutuku ki na siteseni ni ovisa mai Labasa ni a vakaukauwataki mai vei ira na ovisa. Ia ena gauna oqo waraka tiko kina na valenivolavola liu ni soka ena noda vanua e dua na itukutuku matata mai na isoqosoqo ni soka e Lautoka, vaka kina vei ira na vakatulewataka na qito ni bera ni qai macala na ituvatuva tarava. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai namaka ena Bula FM kei na Radio Fiji One ni mataka me baleta na kena itukutuku matata. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Colo vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, na SVO na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.